Aha turi ni mu Maramvya, kuri 15. Iri barabara ryahora ari ribi cane, ryahora ribi cane gose, ariko nukuri hari inkuru nziza nagomba mbwire abatarahashika yuko leta y'Uburundi ibicishije mu kigo c'igihugu gishinzwe gukora amabarabara ARB, tubona ko iriko irakora iri barabara. Mwese murahabona, mwese murahabona, murahabona mwese. Iyi ni inkuru nziza cane nukuri, ni inkuru nziza cane. Murabona yuko ARB iri ku kazi. Iyi ni inkuru nziza cane ituryoheye twebwe abenegihugu twahora duca mw'iri barabara, kubera yuko hari hagoye kugenda, hari hagoye kugenda cane. None murabona yuko nukuri ibarabara ririko rirakorwa, mwese muravyibonera, ibintu vyiza cane, turabinezererewe. Leta y'Uburundi turayikeje cane kubona uno munsi yafashe mu minwe ikibazo c'amabarabara cahora kitugoye. Ubu nyene turiko turavugana mvuye mu Rubirizi, rya barabara riva kuri Rond-Point des Nations Unies uja hariya za Rubirizi, uciye hariya ku Kanga, naryo nyene ubu iyo uriko uraricamwo rigenda neza cane. Nukuri turakengurutse, turakengurutse cane. Ni iteka ku gihugu, ni iteka kuri leta nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye. Na cane cane dukengurukire umushikiranganji w'inyubako za leta, dukundane, kuko turabona ko kabisa ibintu ariko arakora ni vyiza cane, ntawe utobikenguruka. Murakoze rero, murakoze, murakoze, murakoze. Abo mu Maramvya mwese ndazi yuko akamwemwe kariko karabaza kubona iri barabara rya 15. Leta y'Uburundi yavuze ati reka vya binogo vya bishanga tubikureho. Turabikengurutse cane nukuri. Abarundi bari barubatse no mu Maramvya bahora bama bibaza ryari bazokwishurwa, none bishuwe. Imana ishimwe cane.